Selamat petang. Hari ini saya mau mengambil kesempatan sedikit untuk share satu firman Tuhan yang diambil dari Mazmur 1 ayat 1 hingga 2. Mari kita berdoa. Bapa di surga, terima kasih Tuhan atas kebaikan-Mu. Ampunilah dosa dan kesalahan kami ya Tuhan. Saat ini Bapa, biarlah Roh Kudus-Mu beserta dengan kami, sementara kami mau belajar tentang satu ayat atau firman-Mu ini. Kiranya kami dapat mengerti dan mengetahui apa ya message yang Kau mau sampaikan kepada kami. Di dalam nama Yesus saya berdoa. Amin. Oke, ayat ini tajuknya ialah jalan orang benar dan jalan orang fasik. Saya bacakan Mazmur 1 ayat 1. Berbahagialah orang yang tidak berjalan menurut nasihat orang fasik, dan tidak berdiri di jalan orang berdosa, dan yang tidak duduk dalam kumpulan pencemooh. Tetapi kesukaannya ialah Taurat Tuhan, dan yang merenungkan Taurat itu siang dan malam. Namanya manusia, memang kita berdepan dengan banyak liku-liku kehidupan, dan seringkali kita bertembung dengan persimpangan-persimpangan jalan, membuat keputusan, cabaran-cabaran dalam kehidupan, dan seringkali kita terfikir untuk mau minta nasihat dari siapa, mau jumpa siapa, apa yang perlu saya lakukan, bagaimana saya mau selesaikan masalah saya, dan macam-macam lagi. Selagi kita hidup di dunia ini penuh dengan dosa, dan kita tidak terlepas daripada segala cabaran dan juga pencobaan, kita berdepan dengan semua itu. Tetapi orang yang benar, orang yang imannya diteguhkan, dia tidak bersandar kepada manusia maupun juga kepada dirinya sendiri. Apapun juga situasi ataupun cabaran-cabaran yang dihadapinya, sama ada itu cabaran yang kecil dan maupun yang besar, dia duduk di kaki Tuhan untuk bertanyakan kepada Tuhan dan mengongsikan situasi yang dihadapinya kepada Tuhan. Bukan Tuhan itu tidak mengerti, Tuhan itu mengerti, Tuhan itu mengetahui apa yang kita lalui. Tetapi Tuhan mau dan Tuhan suka kalau kita datang kepada Dia untuk berkongsi dengan Dia, meluahkan apa yang kita rasa, malah meminta apa-apapun kepada Dia. Dikatakan di sini bahwa berbahagialah orang, ataupun di dalam bahasa Inggrisnya blessed is the man who does not walk in counsel of wicked, or stand in the way of sinners, or sit in the seat of mockers. Nah, dikatakan berbahagialah ataupun diberkatilah orang yang tidak datang kepada orang untuk meminta nasihat, orang, terutamanya orang yang sudah diketahui yang tidak sepatutnya. Okay. Memang pun kita adalah makhluk yang makhluk sosial, dan kita perlu berkomunikasi dengan orang, dan kita boleh meminta nasihat orang, tapi kita harus bijaksana. Kita harus memilih siapa orang yang patut kita jumpa. Tapi terlebih daripada semua itu, apabila kita menghadapi cabaran dan juga situasi-situasi masalah dalam kehidupan kita, duduklah di kaki Tuhan untuk berdoa kepadanya, datang kepada Dia, ceritakan kepada Tuhan, dan kongsikan kepada Tuhan apa isi hatimu. Dan percayalah, kalau kita melakukan itu, Tuhan tidak membiarkan itu sia-sia. Tidak pernah air mata kita ini sia-sia di mata Tuhan, di hatinya Tuhan. Tuhan suka apabila
perkara pertama yang kita lakukan apabila kita berdepan dengan cabaran dan situasi masalah, pertama-tama kita jumpa adalah Dia. Dan yang kedua ialah apabila hati kita gusar, apabila kita berdepan dengan pelbagai masalah dan cabaran, setelah kita berdoa, cuba bertenang dan bacalah firman Tuhan. Kerana dikatakan di sini bahwa orang yang benar itu kesukaannya adalah Taurat Tuhan. Dia tidak berhiling-hiling dengan caranya sendiri. Perkara utama bagi orang yang benar ialah berhiling dengan firman Tuhan. Dia masuk ke dalam bilik dan dia membaca firman Tuhan, selain daripada berkomunikasi dengan Tuhan melalui doa. Jadi kita cuba elakkan daripada bersandar kepada diri kita sendiri. Apabila kita ada masalah, kita terus panik dan kita mula memikirkan siapa yang boleh saya jumpa, apa penyelesaian saya perlu buat ini, bagaimana saya mau cepat-cepat selesaikan masalah saya, apa yang mampu saya lakukan. Semuanya kita berfikir apa yang kita mampu lakukan dan siapa orang yang kita mau jumpa, siapa orang yang boleh tolong kita. Coba bertenang dan kebaikannya bila kita bertenang, kita dapat berdoa, datang kepada Tuhan dan bacalah firman Tuhan, dan Tuhan akan melegakan hati. Tuhan memberikan petunjuk, impress kita punya hati fikiran kita untuk menangani sesuatu masalah itu. Jangan mengandalkan diri sendiri, jangan percaya pada diri sendiri semata-mata, dan jangan percaya kepada orang lain, terutamanya orang yang tidak memegang Tuhan sebagai pegangan dalam hidupnya. Kalau kita salah untuk counsel dengan orang, juga menjadi satu masalah di kemudian hari. Pastikan apabila kita meminta counseling ataupun kita meminta pendapat dengan orang lain, pastikan orang tersebut adalah orang yang dekat dengan Tuhan, supaya dia memberi pendapat dan memberi counsel kepada kita dengan cara yang tepat, dengan cara yang baik ataupun yang benar. Daripada sudah pasti bila orang yang dekat dengan Tuhan yang memberikan nasihat kepada kita, nasihat-nasihat itu datang daripada ilham Roh Kudus dan juga ilham dari Tuhan sendiri. Jadi saya ingin bacakan kembali, berbahagialah orang yang tidak berjalan menurut nasihat orang fasik. Jangan sesekali salah meminta pendapat ataupun salah meminta counsel. Pilihlah orang yang kita nampak hidupnya memegang kepada firman Tuhan, supaya kita tidak salah untuk meminta nasihat, dan tidak berdiri di jalan orang berdosa, yang tidak duduk di dalam kumpulan pencemooh, tetapi yang kesukaannya adalah Taurat Tuhan dan merenungkan Taurat itu siang dan malam. Jadi setiap orang ada akses dia secara percuma kepada Tuhan siang dan malam. Kita punya jalan itu ialah firman Tuhan dan juga doa. Semoga diberkati. Mari berdoa. Bapa di syurga, terima kasih message-Mu yang penting ini. Tolong kami supaya kami tidak bersandar pada kemampuan atau kebijaksanaan sendiri ataupun bersandar kepada orang lain. Mampukan kami mencari Engkau apapun juga situasi yang kami hadap. Terima kasih ya Bapa. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin.